Ja, sit mutnoga lovca i vidra i ovca. Zavoleo sam u gradu kolonijalnu Hanu, kćer tužnoga trgovca, Jevreja udovca, kraj groblja što je držao batalnicu i mehanu. Probudila me ko šumu blistavi kreket raketa. I sad slep sam za vas, rikavi šatrovci, ljubav je tako sama, tako puna sveta. Ljubav je svetionik i spaseni pomoć. Od nje mi gore oči, žarolje sred rude. Od nje zru more i mreža, ribe i ribolovci, konopcem vodopada pužu sa njom ljegulje. I cvrkuću zlikovci, kovrapci i osnovci. Čim sam je video prsa nad vagom kraj izloga između presečene naranče i sapuna, zavoleh je što je najlakša. Zavoleo sam je stoga što je sva bila hranjiva, sva kao usta puna Hane, sa zenicom od bibera, s pramenjem od vanilje, s prstima kao sveće što u čiraku gore. Ko ne bi voleo te začine, to lisnato obilje, taj dimnjak nosa, ta prsa, bibavo more. Ti ne znaš njene usne što se slače, zube što škripe, sneg što bi, tu harmoniku s dva reda dugmeta od porculana. Njen smeh me svog iscepa i smehom sve zašije, taj radosni bunar, ta životinja Hana. Ti ne znaš njen pogled, prljavo dublja što se puši i gleda iz peći, te kapke što se dižu, spore zavise i oko što sine, beli baden onošti. Njene zube krilate, zube od malih reči i jezik šidet i drever, te jezik pomalo raspušta. Hano, barko moja, zaplovimo put tropa u prašume meč pume, zatigrimo se u leta. Nek ljubav u sunce tvog trbuha stavi moju snežnu planinu prstima suncokreta. Ja nisam od Ića, od Kolanovića, što bez straha ležu, ustaju veselo. Ja sam od onih crnih Nikovića, što su krv pljuvali i mnogo voleli.